Ilaqutariinnut klasseqartitsineq. USA-mi oqaluttuarisaanermi arnamik siullerpaamik præsidentimut tullersorteqalerneq aamma pinngortitami angallassisartut unnuk manna sammissavagut. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qaqqasiunnginnitsinni meeqqat angajoqqaallu silarsuaat aallarniuteeqqaassavarput. Maaneeqatigaakka ilinniartitsisoq, angajoqqaaq aamma Inatsisartut nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliaaneersoq. Tamassa. Qujanaq. Navarana Olsen, ilaqutariinnut klasseqartitsinermi suleqataalluni qanoq ippa? Ilaqutariit klassiani ilinniartitsisuulluni nuannertuaannarpoq, allanngorartuaannarami ullut tamaasa. Anna Vinni, illit angajoqqaat taamatut klasseqartitsinermi iluaqutaasuuppat? Assigiinngillat, angerlarsimaffimmi atuarfimmilu panimalu ulluinnarni inuunerani oqilisaataasorujussuupput. Múte Bourup Egede, USA-mi ippassaq ivertitsineq qanoq igaajuk? Assigiinngisitaarnermut takutitsineq aammalu nunarsuarmioqatigiit akunnitsinni pissaanilissuit ilaata, pissaanermik ilaa præsidentimik nutaamik tullersortimilli ikkussinerat neriuummik annertuumik tunisivoq. Ilaqutariinnut klasseqartitsineq aallarniutigissavarput. Navarana Olsen imaat ilinniartitsisutut, tassa 2016-imi ilaqutariit klassianni ilinniartitsisuulerputit. Qanoq ingerlariaaseqarpisi? Imatut ingerlariaaseqarpoq, sapaatip akunneranut marloriarlutik nukarliit angajulliillu ullaakkut arfineq-pingasuniit aqqarnut tungaanut atuartut angajoqqaanut ilagisarpai. Taava aqqanernut atuaqatinnut ornittarpai. Taava inersimasuinnaat oqaloqatigiittarput aqqanerninngaanniit halv time. Qassiusarpat soorlu? Annerpaamik tallimaasarput. Taava imatut agguataarnikuupput nukarliit ataasinngornikkut taavalu sisamanngornikkut. Taava angajulliit marlunngorneq tallimanngornerlu. Saninniittoq aamma misilittagaqarpoq Anna Vinni, ilaqutariinnut klasseqartitsinermut angajoqqaatut misilittagaqarput, tassa periarfissaq taanna paasisassaaq qanoq iliorpisi? Atuarfimmi oqaloqateqarlunga saqqummiunneqarnikuuvoq taanna ilaqutariit klassiat. Taannalu tigujumanikuuara, tassanngaanniillu ingerlalernikuupput. Taava siullermik ingerlagatta allanik ilinniartitsisoqarput, corona peqqutigalugu unitsikkallartariaqarnikuugatsigu, taava aallarteqqipparput ukiamut, massakkullu naammassillugu. Torrak. Navarana, ilaqutariinnut klasseqartitsinermi angajoqqaat peqataalluinnarnissaat qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa angajoqqaat ilaqutariit klassianni qitornatik namminneq aquttarpaat. Uagut imatut ilinniartitsisutut aqunneq ajorpagut, soorlu ingigitsi imaaliussuusi. Kisianni angajoqqaat angajoqqaaqatigiillu imminnut qitornatik aquttarpaat siunnersoqatigiittarlutillu. Kisianni uagut suliassaanut tuneriarlugit marsertarpagut, taava oqaloqatigiinnitsinni takusimasagut oqaatigisarpagut, maluginiakkagut. Anna, ilissi peqataasussanngorussi qanoq piareersarsimavisi? Takorluukkanni allaanerujussuuvoq. Takorloornikuugaluarpara uanga anaanatut ilinniartissagiga paniga faginik. Kisianni taamaannginnami. Taanna takorluukkanninnga allaaneruvoq. Pinnguarneruvugut immaqa taama oqarsinnaavunga. Taamaalilluta qanoq oqaloqatigiinnerulluta, immitsinnut attorluta, assigiinngitsorpassuarnik suliassaqartarpoq. Immaqa ulluinnarni eqqarsarnarsinnaalluni soorlu pinnguaatit. Tassa kisianni ilimagisanniit nuanninaarpoq. Ia. So. Qilanaartuaannarpugut marlunngorneq tallimanngornerlu. Múte, illit aamma meeraqarputit, tassa suli atualinngikkaluarpoq. Immaqa oqarsinnaavoq uagut nalitsinni taamatut ilaqutariinnik klasseqartitsisarneq. Illit massakkut tusareerlugu qanoq isumaqarfigaajuk? Pissanganartuusorivara. Ataatatut angajoqqaat kisianni aamma politikeritut nasat tamaasa atorlugu pissanganartorujussuartut tusaasinnaavara. Susassareqatigiinneq atuarfiup angajoqqaap inuiaqatigiillu aamma tamattaalluta susassareqatigiinnitta aammalu atuarfiup angerlarsimaffiullu imminut ungasinnatik kisianni imminut aamma ataqatigiissuunerata ilaqutariit aamma inuunerup atuarfimmi aamma ilanngullugu meeqqamut pitsaasumik aamma ineriartornermut isumaqarpunga inerissutaasinnaasut. Taamaammat uagut aamma kulturitsinnut susassareqatigiinnermut attuumassuteqangaatsiarsinnaasutut isigigakku isumaqarpunga ineriartortilluagassaasoq aamma pissanganartoq tusarluaqqissallugu qanoq tunngavippiaq qanoq ittut aammalu qanoq pilersaarutit ittuuneri tusassallugit. Tassa angajoqqaatut neriulluarnartoq uanga angajoqqaatut aamma meeqqama taamatut ilaqutariinnik klassimut peqataasinnaanissaanut soqutiginnittutut, soqutiginnilluunniit pilereerpunga, ila pissanganarmat tusaaginnarlugu. Navarana, ukua ilaqutariinnut klasseqartitsisarnerup, taava nalinginnaasumik atuartitsisarnerup assigiinngissutaat suuppat? Nalinginnaasumik atuartitsinermi fagit malillugit atuartitsisarput. Taava kisianni ilaqutariit klassiani inuttut pisinnaasassat pillugit ilaqutariit klassianiittarput soorlu imminut noqissinnaannginneq kamak imaluunniit arlaat nukarlerni angajoqqaami qimalernissaanut qiasarnerat imaluunniit arlaat pisinnaasassat inuttut ilaqutariit klassiani anguniartarpaat. Pissusilersuutit. Ilaqutariinnik klasseqartitsisarnerup tunuliaqutaa paasisaqarfigisussanngorparput. Tassa nunatsinni ilaqutariit klasseqalernissaannik sulineq aallartisarneqalermat ilinniartitaanermut aqutsisoqarfimmi siunnersorti Rita Thomsen suleqataavoq. Ilaqutariinnullu klasseqarneq ima nassuiarpaa. Ilaqutariit klassia aallartippoq nunatsinni 2013-14-imi atuarfiusumi, Kangillinnguaq Atuarfianni. Tassani ilinniartitsisut marluk pikkorissareeriarlutik, tallimariarlutik taava aallartisarparput. 2014 upernaakkut aallartippoq. Taanna ilaqutariit klassia sunaana? Ilaqutariit klassia tassaavoq atuartoq, angajoqqaanut ilagalugit, illuinnaasinnaavoq, tamarmiusinnaapput, angajoqqaarsianiluunniit ilagalugit, atuarfimmiillutik, ilaqutariit klassianniillutik, klassiminninngaanniit anillariarlutik, klassimut ilaqutariit klassiani atuaqataalerlutik, allat ilaqutariit allat atuartut ilagalugit. Taava taanna ilaqutariinnut klassi kikkunnut atugassiaava? Tassa Kangillinnguaq Atuarfiani imaluunniit nunatsinni atuarfinni ima ingerlavoq første klassininngaanniit 10. klasse tungaanut periarfissaavoq. Kikkulluunniit ilaqutariit klassianniissinnaapput. Taava suminngaanniit aallaaveqarpa? Tassa una aallaaveqarpoq Tuluit Nunaanni ilaqutariit illuinninngaanniit, Anna Freud Centeriminngaanniit, ilaqutariinnik katsorsaanerminngaanniit aallaaveqarpoq. Taava Qallunaat Nunaannut periarluni ukiut 30 missaanni Danmarkimi ingerlariarluni, taava nunatsinni massakkut ukiut tassa 13-14-iminngaanniit uagut misilittagaqarfigilerparput. Kisianni katsorsaanerunnginnami imaattuugami ilikkariartortitseqqiinerigami inuit ilikkaqqissinnaanerat taanna ila upperalugu ingerlataraarput. Maannamut taamanna ingerlareersimanerani qanoq misilittakkat ippat? Tassa misissuisoqarnikuuvoq, Ilimmarfik suleqatigalugu misissuisoqareernikuuvoq. Angajoqqaat meeqqallu apersorneqarnerini angajoqqaat oqarput imanna misigisimallutik. Ajornartorsiutigut aporfigut assigiipput kikkuugaluaruttaluunniit, taavalu tusarnaarneqarneq, paasineqarneq, oqartussaaqataaneq inuunitsinni soorlu tassani iluarusuttutut taavaat, taava atuartut taavaat, iluaralugu angajoqqaatit ilaginerullugu atuarfimmi piffissaqarfigineqarnerullutik, taavalu inuusuttoq ataaseq soorlu oqarpoq: Soormimi qangali klassini nukarlerniikkallaramali periarfissaq taanna sooq pisimanngilara. Taanna katatungaatigut arlaat siunissaq eqqarsaatigalugu sunik pilersaaruteqartoqarnersoq illit qanoq taakkartaasinnaaviuk? Tassa nuna tamakkerlugu Qaanaaminngaanniit Qaqortumut Kujataanut Tunumilu pikkorissaasoqareernikuuvoq. Pikkorissaaneq kingullerpaaq niveau 1, modul 1, modul marluugami. Modul 1 killillugulu coronaleriasaarami, tassa ilinniartitsisorpassuit immaqa 80 tungaanut pikkorissareernikuupput. Tassa neqeroorutitut suli ingerlaannarnissaa neriuutigivara. Navarana, tassa tusaavarput una suliniutip ingerlaannarnissaa neriuutigineqartoq. Immaqa aallartikkatta eqqartoriikannerilaareeraluarigut. Taamatut aaqqissuussineq qanoq pingaaruteqartigiva? Uanga eqqarsartarpunga meeraallutalu peqarsimasuugaluarpat. Qanoq aamma inuunermini iluatsittoq amerlatigissagaluarpat. Specialklassiunnginnami aamma. Angajoqqaat ilaasa ersigisutut ittaraluarpaat specialklassiusoralugu. Kisianni atuartoq atuaqatini ilagiinnartussaavai, taamaallaat ullut marluk taakku ullaakkumi aqqarnut tungaanut familieklassimiittassaaq taavalu utertassalluni. Atuaqatini ingiaqatigiinnavissavai. Isumaqarpunga pingaartorujussuusoq, takunnilertaramik, ugguunajuna ikiugassaasimasunga imaluunniit angajoqqaat ugguunajuna ikiorsimasinnaagipput, aajuna imminut nanillutik tassami, paaseqatigiillutik taava ikiugassaaffiatigut ikiorsinnaanngortarlugu. Illimmi, Anna, utoqqatserpunga. Qanoq taamatut periarfissiineq, qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaaruteqarpoq uannut, uagut taama siuariaa annertutigisoq ilaqutariiunnitsinni. Ilaqutariinnitsinni ulluinnarput aamma eqqoramiuk, ila, ullutsinni meeqqat computerimiittorujussuupput imaluunniit tablet, iPad, mobilit. Taava taakkua soorlu nammineq oqaasinngortalerami, nå ja, mobilerpallaarpunga. Immaqa qimmit aneerunnerulaarsinnaagaluarpara, immaqaluunniit anaanakkut ikiorusunnerugaluarpakka kisianni mobili. Taava nammineq oqaasinngoqattaaleriaramiuk, taanna angerlarsimaffimmi iperariartuleramiuk nammineq. Taakku taava peqatigiinneruneq annerulerluni, uteriiseqqaartariaqarnanga, qimmit aneerutsigu, taava oqinnerulerluni, aap, uanga anguniarpara taanna. Taavalu soorlu ajornartorsiuterujorujussuusariaqannginnami, soorlu klassimi nappaaneq, tusaaneqarani tunuani nappaarujoorluni, tusaaneqanngilagut, tunuaannarluni. Taannannguarluunniit qaffassarujoorlugu, qanoq ingerlava. Familieklassimi eqqartortarlugu, meeraqatinik tusaasarlugit, uku siuariartorput, ersarissumik oqarnissamut siuariartorput, aamma uanga pisinnaavunga. Taava ilinniartitsisuaninngaanniit aamma tusartalerlugu, ersarissumik oqartalersimasoq. Ullumikkut imatut oqarsimavoq. Ullumikkut nappaagami ersarinnerusimavoq, ikioqqugami uniinnarnani ersarissigaluttuinnarluni. Killiliisinnaanngoriartorluni. Atuarfimmi assigiinngitsuni malunnarluni siuariaateqartoq. Illimmi anaanatut qanoq misigilaarpa taamatut takussutissinneqaqattaaleravit? Takusinnaanngikkaluarpara siullermik. Takkutiinnartarpugut, peqataasarpugut, angerlarsimaffimmi panima aperisarpaanga. Taamaatta, familieklassimi maaniinnikuuvugut, maani taamaatta. Aap, taamaaliorsinnaavugut, taamaaliorpugut. Taava kisianni naammassigatta ulloq kingulleq naammassilluta, qujaffigilerluta immitsinnut naggataa taakaniilluta. Anaana qiavutit, ja, pilluarnermik, nuannaarnermik, takusinnaanngoriataarlugu, aallartikkatta sumiippugut, massakkut sumiippa. Nuanneqaaq, aamma iluaqutaaqaaq. Oqaloqatigiinnitsinni aamma ilaatigut taatsiarpat tassa klassimi tassani ataatsimooraangassi qulangersimaneqarasi soorlu ataatsimuussuseqassasusi. Taavalu immaqa aamma klassi iluani angajoqqaat immaqa ilaat takkuttut nangaakujuttarsimassapput. Taanna ataatsimuussuseqarneq qanoq misinnarpa? Ajornartorsiutit ila soorlu kisimiigisutut uanga misigisinnaasarama anaanatut. Taava Nuummut nuunnikuulluta, Nuummiuulluta, taava ilaquttagut illoqarfimmi allamiittut. Aamma taanna paninnut sakkortunikuuvoq. Taava oqaloqatigiinnitsinni angajoqqaallu, sunaaffa angajoqqaaqatigiikka ilai, aamma taava marluinnaq misigisut. Sunaaffa aamma meeraannut taanna sakkortusoq nuunneq ilaquttat allat, ilaquttarpassuit qimallugit. Taanna, taava kisimiinnanga, taava immitsinnut tapersersorsinnaanngorluta. Nå ja, uangattaaq taama misigisarpunga. Aamma akerlinni, aamma taama akigaanga. Tassuuna soorlu nukittuallannartutut ittarluni kisimiinngilanga. Taannartaa illit ilinniartitsisutut qanoq immikkut maluginiagaqarpit aamma? Ja. Tassa oqartarput nammineq angajoqqaat iluarusullutik. Kisimiinnatik paasilerlugu taavalu angajoqqaat imminnut siunnersoqatigiissinnaasarlutik. Uagut aamma taamaannikuuvugut, meerarput taamaannikuuvugut, imaalilluta qaangerparput. Taava angajoqqaat allaat iluaallallutik, oqiliallallutik, sakkussaminnik pissaqalerlutik. Immaqa siornatigut ilinniartitsisut angajoqqaallu qangaanerusoq ungasikannertarami, kisianni aamma ilinniartitsisuulluni pingaaruteqassaaq angajoqqaat kajumissusillit. Ja, assut. Ilinniartitsisuusut aamma familieklassini aamma tassami peqataatinneqaannaavittarput, naak peqattaartarpagut taakku ilaqutariit ilagalugit. Taava sumut killiffissiorlugit, uani iluatsippoq, uani suliareqqilaartariaqarpaat, taamatut naak peqattaartarpugut. Oqaloqatigiinneq nangeqqissuarput, massakkut avannarpartissuugut. Tassa Sisimiunut ilaqutariit klasseqartinneqarnerat Sisimiuni aamma aallartinneqarnikuuvoq, atuartunullu iluaqutaasimasoq ilinniartitsisut angajoqqaallu oqaluttuarput. Nalunnguarfiup Atuarfiani aamma Minngortuunnguup Atuarfiani ilaqutariinnut klassit ukiup atuarfiusoq 2016, 2017-imi ingerlanneqartalerput. Ilaqutariit klassianiittarput sapaatip akunneri arfinillit. Sapaatip akunneranut marloriarlutik. Anaanartik ataatartilluunniit ilagisinnaavaat. Ullaakkut arfineq-pingasunut maanngaraangatta iloqqasunngortarpugut. Aalajangersimasumik periuseqarpugut. Tassani iloqqasunngornermi atuartut anguniagaat sungiusagassaat eqqartortarpagut. Atuartut assigiinngitsunik peqquteqarlutik ilaqutariit klassianniittarput, soorlu atuartoq eqqissiviilliortaleraangat, atuarnermut malinnaajunnaarpat, atuarniniluunniit nuannariunnaarsimappagu. Minik pikkoriffeqarnermik matematikkimut qallunaatut taava sukkasuumik suliassai naammassipallattarpai. Taava klasseqataanik suli naammassinngitsoq allamut ila saatittaqattaartaramik. Taava naveersinissaa ila oqarfigitinnissaa minik unilaarit ila nuannarinnginnamiuk taava kamaleriasaartaramik. Ajugaaniarsarisarluni nammineerusugani. Tassa nalaganiartarami meeqqat ila. Taamaannikuugama kamassaalu qaninnerusarluni. Taava suna piumagaangami tuneqilluni ila arlaannik aassalaaraangami kamalaartarluni. Nukappiaratatta oqaasinnguisarnissani ajornartorsiutiginikuugamiuk taamaalillugu ilaqutariinni klassimi anguniagaqartillugu tapersersorluarlugulu pigatsigu massakkut. Ila eqaatsorujussuarmik oqaaseqartarpoq. Atuartut namminneq anguniarusutatik aalajangertarpaat taakkulu aallaavigalugit pitsanngoriaatigisinnaasatik suleqataaffigisarlugit. Nammineq siunnersuuteqartarpoq suna tulliani angorusunnerlugu. Taava nammineq imminut malugisimagami issialluartarsimanani. Taava issialluartassaanga tullia nikueqattaassanngilanga. Taavalu tusaassaanga sapinngilara misilissavara. Annerusumik atuakkerititsineq ajoratta maani. Una pingaarnerutittarparput angajoqqaat peqatigalugit meeqqatik sammisaqartinnissaat. Sammisaqaqatigiinneq ulluinnarni amigaataasarami. Taavalu aamma pisussaaffiliinermi ilaavoq. atuartut ilinniagassaminnut tunniusimanerulernissaat. Oqaloqatigiinneq qitiusorujussuuvoq. Perorsaanermut tunngasunik oqallittartorujussuuvugut. Oqaloqatigiissutissaqartaqaagut qulequttanik assigiinngitsunik. Aaqqikkusutanik anguniagaqarnerit, oqaloqatigiinnerit ilaatigullu pinnguaqatigiittarnerit sammisaqaqatigiittarnerillu iluaqutaasartut angajoqqaat oqarput. Malunnaatilimmi nukappiaratitsinni sunniuteqartorujussuuvoq. Qatanngutaata immaqa malugikkutsoorpaa. Siullermik soorlu taamatut oqaasinnguinissaanni naloriaraangami immaqa kamaatigilertarami. Taakku tammakarnikuupput. Itseruttuasiuariangaatsiarpoq. Oqaluukkuminarsiartuppoq. Suliakkallugu piuminarsiartuppoq. Atuartut imminnut peqatigalutik aamma taamatut sungiusarnikkut anguniagaqarnikkut aamma malunnarpoq iluaqutaasoq meeqqanut atuartunut. Assut nuannaajallannertarpoq takullugit iluaqutigisimagaat taavalu periutsit taakkua atorlugit killissatik paarinerulerlugit imminnullu piumaffiginerulerlutik pilersarnerat assut nuannerluni. Qujanaqaaq maanga innersuussimammat. Imaallaat aamma siuariaatigivaa. Anna, ilanngutassiami takuagut angajoqqaat klassimi tassunga peqataasut iluarisimaarinngittut. Takullugit qanoq ippa, qanoq misinnarpa? Misiginneqatigivakka. Nuanneqigami, aamma naammassillugu nuannerami. Uanga nammineq angajoqqaatut, panigalu aamma atuartutut, taavalu angerlarsimaffimmi, aamma angusaqartutut misigigami. Uku anguniagaqartuarnerit sapinngilanga, taanna imminut titiginera qaffakkiartorluni sapinngilanga. Taava massakkut ullormut oqaluttuarnerorsuataartarpoq atuarfimmi susimanerlutik, susoqarsimanersoq. Attaveqatigiinnerulerpugut, angerlarsimaffimmi inatsiseqarnerulerpugut, aamma samminerulerpugut, mobili ileqqasartussanngornikuupput piffissaq aalajangersimasumik. Iluaqutaaqigami. Atuarfimmuunnaq tunngannginnami aamma angerlarsimaffimmut. Immaqa una aamma angerlarsimaffimmi oqaasiinnakku misigissutsit eqqartunngikkaluarlugit qanilaassuseqarnissaq immaqa aamma tassuunatigut iluaqutaasimassaaq. Ja. Susassaqaqatigiinneq. Taavalu assigiinngitsorujussuusinnaagami sammisagut soorlu taamaalluta akisunerpaarpaamigut masaasiartilerpugut. Akisunerpaarpaaq panima masaasiarpaanga familieklassi iluani. Taava aamma paarlalluta aamma uanga aamma masaasiarpara. Sammisatsinnut ilaalluni. Taava angerlarsimaffimmi aamma taakku misigisarlugit soorlu: Anaana, taamaaliorammama iluaraara. Uanga aamma iluaraara. Taava taamatut immitsinnut akiniaaqatigiissinnaanngorluta. Tassa Navarana Anna takusinnaavarput qanoq pissarsilluartigisimanersoq. Ukua ilaqutariinni klasseqartitsinerup saniatigut una specialskoliunnginnami, atuartitsinerunnginnami. Angajoqqaaqartarpa nangaassuteqarsinnaasunik immaqa nangaasunik? Ja, aallaqqaammut tassami nutaajunermi aamma una nunatsinni familieklasse. Naloriaraangamik suunersoq imaat piumarpiarneq ajoraluarpoq. Kisianni taava aallartikkaangama iluarusullutik. Qujanaqaaq aallartittugut, qujanaq. Kisianni aamma imaakkami kikkulluunniit pisariaqartitsisut kisimi familieklassertariaqannginnami. Kikkut tamaavimmik familieklassimiissinnaapput. Aamma peqartarpoq nammineq piumassutsiminnik tassungartut familieklasserusuttut. Tamaaviisa tigooraartarpugut. Tassani katersuunnermi arlaatigut malittarisassaqarpisi soorlu nipangiussimasussaatitaaneq, tassami angajoqqaatut qitornaqarluni takkukkaanni aamma akimmisaarutaasinnaasut tamakkua aamma eqqartorneqartarmata. Ullaat tamaasa taakku sammeqqaartarpagut. Inersimasut assaannik taaneqartartoq. Inersimasut meerartatik nakkutigissavaat ilitsersuullugillu taavalu aamma Tamattani pangersimasussaatitaavugut, ullaat tamaasa taakku peqqaartarpagut. Mutsi, illit atuarniup nalaani ilaqutariinnik klasseqarunanngilaq. Massakkut periarfissat eqqarsaatigalugu qangaanerusumik utilaassagutta. Qanoq illit eqqarsarpit? Peqarsimassagaluarpa uagut nalitsinni? Oqaatigineqareersutut ila takuneqarsinnaavoq aamma Annami, kisianni aamma Sisimiuninngaanniit angajoqqaani. Qanoq aamma eqqartornerinnaani angajoqqaap qinngornera ila qanoq ilaqutariittut iluaqutaatiginera meeqqamut angajoqqaat meeqqatta siunissaa pitsaanerpaanissaanik neriuuteqarluta tamatta iliuuseqartarpugut aamma perorsaasarpugut. Kisianni aamma susassaqaqatigiinnerup ulluinnarni immaqa ila ulapilluta ingerlanitsinni puigortuussisartakkagut uani arlaatigut aaqqiivigineqartutut imaluunniit tunniunneqartutut isikkoqarmata qangaaniilli ila qanortoq pisimasuupput. Kisianni kingumut qiviarpallaarnani siunissami atorluarniarli. Angajoqqaarpassuit qanorluunniit pisariaqartitsitigigaluaruni pisariaqartitsineralluunniit annikikkaluaruni arlaatigut iluaqutissarivaat meeqqap ilaqutariillu siunissaanut. Siusissukkut iliuuseqarnerup ilaatigut imarisaatuaq isigivara. Anna, qanoq angajoqqaanut kaammattuutissaqarsinnaavit? Nuanneqaaq. Angajoqqaatut inersimasutut pissarsinartorujussuuvoq. Taavalu meeraq aamma attaveqarfiginerani pissarsinartorujussuulluni. Taava aamma soorlu Navarana oqarneratuut ajornartorsiummi aalajangersimasumi ujartueqqaartoqartariaqanngilaq. Assigiinngitsorpassuusinnaagami siuariaatsit tassani atuarnermut peqataanermut. Annikitsuararsuusinnaapput anitsiarfimmi pisartut. Aamma annertuujusinnaapput. Taamatut angajoqqaaqateqarluni, peqateqarluni. Taama kaammattuutiginarpoq misilinneqarnissaa. Tassa meeqqat silarsuaat taamaasilluta eqqartoreerparput. Anna, Navaranaarlu qujanaq unnuk manna peqataasinnaagassi, neriuppunga angusaqarluarumaartusi. Qujan. Qujan. Tassa USA-mi præsidentinngortoq tullersortaalu persuarsiutigineqaqisumik ippassaq ivertinneqarput. USA-mimi præsidentimut tullersortinngortoq arnani siullersaalluni toqqarneqarpoq. Erinarsortartoq Lady Gaga præsidentimik ivertitsisoqarneranut atatillugu Amerikamiut inuiattut erinarsuutaanik erinarsorpoq. I, Joseph Robinette Biden Jr., do solemnly swear. 78-immi ukiulik Joe Biden USA-mi præsidentitut kongressip illorsuata silataani ippassaq ualikkut ivertinneqarpoq. Taamaalilluni USA-mi præsidentinngortuni normu 46-ssaat Joe Biden ivertinneqarpoq. Ippassaq januaarip ulluisa 20-anni nunatta nalunaaqutaa malillugu nalunaaqutaq marlunnut tanneq qulinngulersoq USA-mi arnani siullersaalluni præsidentimut tullersortitut Harris ivertinneqarpoq. Oqaluttuarisaanermimi arnamik aatsaat ivertitsisoqarpoq. Taamaalilluni præsidentimut tullersortaajunnaartoq Mike Pence taarserpaa. Tamat oqartussaaqataanerat ajugaavoq, præsidentinngortoq ilaatigut taama oqarpoq. USA-mi coronamik toqquteqartut 400.000-it sinnerpaat. Inuiaqatigiillu ikinnerussuteqartut akornanni naligiissitaanissamut unammillernartut. USA-llu nunani tamalaani akuunissamut siuttuulernissamullu piareersimasoq præsidentinngortoq Joe Biden oqarpoq. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Tassa Tassa allanik aamma maani pulaartoqarpugut, tassa Adam aamma Torlak tamassa. Qujanaq. Tassa præsidenti pillugu ilanngussereeratta immaqa paaserusunnalaassooq, ilissi ippassaq aamma malinnaavisi? Aneerassi. Ja. Aap, ja. Tassa ima Múte taamatut ippassaq pisoqarmat malinnaanerarlutit oqaravit. Arnamut siullerpaamik massakkut præsidentimik tullersortimik peqalerpoq. Qanoq isumaqarfigaajuk? Aamma ila politikkikkut uani Kamala Harrisip oqaluttuarisaanera kingumut qiviaraani aappaa pingajussaa præsidentinngorniarluni piukkoornikuulluni præsidentinngorpoq. Kisianni vicepræsidentertaava ukiut arfinillit missaat matuma siorna aatsaat politikkimik saqqummerpoq. Taamaammat USA-mi politikkip ima malinnaaviginerani ila nutaqqat immaqa taaneqarsinnaagaluarluni taamatut inissinnera. Aammalu tunuliaqutarisai assigiinngisitaarnermillu aamma ippassaq præsidentinngortitsinermi takutitsisoqarnera. USA-mi assigiinngisitaarnerup nukittut isigalugu siunissami avissaartuuneq massakkut piusoq qimallugu ataatsimoornermut ikaarsaarnissamik takutitsinera aamma vicepræsidentinngortumik isumaqarpunga takutinneqartoq. Aammalu nunarsuarmi ila politikkip silarsuaa annertoorujussuarmik angutit silarsuaatut isikkoqartarpoq. Taamaammat aamma arnat akisussaaffimmi annertuumik taamatut tigusiartuaarnera aamma amerlanerusunik arnanik nunarsuarmi politikkikkut siuttuusunik aamma nunatsinni nunarsuarmi tamarmi qanortoq isumassarsiorfiuvoq. Tassa illit Inatsisartut nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliaani siulittaasup tullerivaatsit. USA-mi præsidentinngortup nunat tamalaat akornanni suleqataanerunissaq ippassaq ilaatigut neriorsuutigaa. Taava præsidentinngortup nunatsinnut soqutiginnilersinnaanissaa qaninnerulertutut oqaatigineqarsinnaava? Tassa soorunami takussavarput. Kisianni neriulluarnartuuvoq, ukiut kingulliit sisamat annertuumik ila susoqarnissaanut pissanganartutut immaqa inissisimaffiujuaannarpoq. Nunarsuarmioqatigiit akunnerminni eqqisseqatigiinneq aallaavigalugu aamma oqaloqatigisinnaaneq aallaavigalugu isumaqatigiissutaat atorunnaartutullusooq isikkoqalermata. Ila USA tassaammat nunarsuarmi nuna pissaanilerujussuaq iliuusaalu tamatsinnut annerusumik minnerusumik iluarinngikkutsigu iluaritsigilluunniit sunniuteqartarlutik. Taamaammat massakkut ippassaq uagutsinnut soorlu silap pissaata allanngoriartorneranut Issittumut sunnigaangaatsiartunut, nunarsuaq tamakkerlugu isumaqatigiissummut USA ilaaqilernissaanut nalunaarneq ingerlaannavik præsidentinngortup suliarisaasa ilagivaat. Taakkua neriulluarnarput. Aamma nunarsuarmi peqqissutsimut ila ataatsimoorfimmut WHO-mut aamma ilannguteqqinnissaanik ingerlaannavik nalunaaruteqarlutik. Taamaammat nunarsuarmioqatigiit akunnitsinni susassaqaqatigiinnerunissarput. Aammalu piffissami massakkut atuutumi Issittumiippugut nunarsuarmioqatitta annertusiartuinnartumik soqutigisaanik aamma pissaaneqarniuffiusumik. Taamaammat neriuutigaara, qanoruna uagut nunap inoqqaavi aamma tusaaneqarluta Issittumiittugullu ineriartorneq massakkut tunngaveqarluni tusaanerullugu ingerlatsoqalissasoq. Tassa Trumpi pisiariumagaluallarmatigut kisianni taanna qaangiutereerpoq. Joe Biden nunatsinnut qanoq sunniuteqarsinnaassasorivisiuk? Tassa neriuuteqarfigilluarpara pissutigalugu aamma Joe Biden vicepræsidentiunikuummat Barack Obamap nalaani. Taamanikkullu taassuma taakkua siuttuunerminni siullerpaamik USA nunap inoqqaavinut iliuusai aammalu qanillattornerat, tusaanerulernerat alloriarfigineqarnikuummat aammalu Issittumi ilaatigut mingutsitsiffiusunik assigiinngitsunik uuliasiornernik annikinnerusumik ingerlatsinissaq aamma tusaanerunissaq nunap inoqqaavinut. Tassani takutinneqarnikuusoq neriuutigivara aamma massakkut præsidentinngornermini annertusassagaa Issittoq soqutigineqaqisoq massakkut pissagaanni avaqqunneqarsinnaanngillat Issittumi inuit. Tassa nunatsinni suleqatigiissutigineqarsinnaatit suut eqqumaffigisinnaassuisigit? Tassa siullertut avaqqussinnaanngilarput, nuannarigutsigu nuannarinngikkutsigulu Pituffik. Pituffimmiupput Amerikkarmiut, nunarsuarmioqatigiit imaluunniit nunat killiit akunneranni illersoqatigiinnermut annertuumik taanna inissisimaffiuvoq. Tassani nunatta annerusumik atuinermi tassani pissarsisinnaalernissaa. Aammalu suleqatigiinnerup ilaatigut immaqa pikanerujussuarmiinngikkaluarluni aajuku issiaqatigisagut takornariaqarnikkut ineriartuutaasinnaasunik alloriarfiusinnaasunik niueqatigiinnikkut, kulturikkut, ilinniartitaanikkut, ilisimatusarnikkullu ineriartornermut aamma alloriarfiusinnaasunik ila tunngaviusumik isumaqatigiissuteqareermat nunarput USA-lu Igalikumut isumaqatigiissumminngaanniit aallaaveqartunik. Tamakkua tamarmik eqeersarneqaqqillutillusooq ingerlalernissaat neriuppunga massakkut præsidentinngortut suliariumaasagai. Suliassaqassaqaaq aamma kisussaaffik annertoorujussuaq tiguaa tullersortitaanilu aammalu ministeritaani. Aammalu massakkut nunarsuaq tamakkerlugu coronap kingunerisaanik ila nualluusuup atuunera suli piuvoq. Kisianni taakkua qaangeriarutsigit neriuutigivara aammalu pissangagalugu takussallugu qanoq alloriarneq aammalu allaanerusumik ingerlatsineq piumaarnersoq. Pissanganassooq imaassinnaavoq tikeraariasaartoq. Kisianni taamaakkaluartoq, Mutsi, qujanarujussuaq unnuk manna peqataasinnaagavit. Ja. Pinngortitamiittartut tassa angalanermut nuannarisallit saattussanngorpagut. Tassa Adam Kielsen aamma Thorlak Skifte Nielsen. Suliffeqarfik Two Ravens tassa tulukkat marluk. Taaguuteqartumik suliffiuteqarpusi. Oqaloqatigiinnitsinni taava assit takullattaartussaavagut. Assit, ja, assit aajukua. Siullermik Adammi suni neqeroortitsisarpisi? Assigiinngitsorpassuupput, Nuup Tunuani angallassinerusarpugut, kisianni una tamakkerlugu angallassisinnaavugut. Pisutsitsisarpugut, unnuiartortitsisarpugut soorlu uani assimi. Nerisassat tungaatigut misigisaqartitsiniarsarisarpugut. Sunaluunniit silami pinngortitami pisoq. Thorlak, qanga angallassisalerpisi? Tassa decembarimi ukiut marlunngorpagut. Aallartikkatta tiimialunnguit iluani qanoruna. Saaffiginnittoqarpoq. Taava Nuup Tunuani angallappagut snescooterimik. Ukua peqataasartut eqqarsaatigalugu imaat, qanoq piumasaqakkajuttarpa arlaatigut angallanneqarnialeraangamik? Imaluunniit nalunngereertarpaa sisorariarniarpunga. Imaluunniit. Assigiinngilaq soorlu nittartagaqarpugut tassani alakkartarpaat soraarnersoq, sorusunnersoq. Assigiinngitsuupput. Taava ilaatigut saaffiginnittoqartarpoq misigisaqarusuttunik aalajangersimasunik. Taava soorunami sanaattarpagut taakkua programmimik assigiinngitsunik misigerusutaat aqqusaarlugit. Imaat arlaatigut angallassinialeraangassi soorlu neqeroorutigisassinni suut soqutigineqarnerpaappat piffissami matumani? Aamma unnuiartortitsinerit una piffissaq massakkut taakkuunerupput. Siorna uku pisutsitsinerit Quassussuup qaavanut. Ja. Ja, unnuinerit taakku. Ukiukkut ulapinnerulaartaratta uagut, immaqa angallassisartut ikannerit nunatsinni ila aasakkut ulapinnerusarput. Kisianni uagut ukiut kaajallallugu angallassisaratta ammasaratta. Tulukkatuut ukiut kaajallallugu ila. Taamaattumik ukiukkut ulapinnerusarpugut immaqa sammisassat ikiliallattaarunaraamik kisianni uagut ingerlaariaratta. Unnuiartortitsillattaasorujuuvugut. Taamatut sulinermut suna nuannernersaava? Kiffaanngissuseq taava silamiinneq. Qanoq taasarpa? Sammisassaqatigilluni. Ja. Aamma ila una nuannarisarigatsigu ukua neqeroorutigisagut tamarmik nammineq soqutigisarigatsigit. Taamaattumik angallassinerit tamavimmik nuannertorujussuusarput. Soorlu ungasiliartitsissagaangassi qanoq piareersartarpisi? Soorlu immaqa qaqqamut sisoraatit nassarlugu. Qanoq taava piareersaateqartarpisi? Neqeroorutigut tamarmik misileqqaarnikuuvagut nammineq. Nalunngilluarniassagatsigu ila. arlaatigut soqassagaluarpat. Ila una sillimaniarneq. Taavalu piareersimasariaqaratta arlaannik soqassagaluarpat. Aamma. Ja. Assiuteqarpusi aamma nuannersorujussuarnik aalasunik, taakku takusaqarfigilaassavagut. Tassa Aatarmit Toorlakkillu sulerisarnerat maanna takusaqarfigilaassavarput amerlasoorpassuusuummi suligaangatta allaffimmi skærmi saallugu sulisarpugut. Tove Ravensikkulli sulinerminni pinngortitaq aamma isaasalerlugu allaffigisarpaat. Aatsaannguaq takusavut sumiuna? Tamarmik Nuup pinngortitaq, Nuup tunuani, Kangerlummi uku quassussuullu tunuani, ukkusissani. Takusinnaavara aamma Qaqqajunnami toqqiunngikkaluartoq kisianni ikerinnakkut suunuku taakkua? Taakku tupit orpinnut sanaajugaluarput. Taava alutorigatsigit qarsarleq misilittariaqaraluarpagut. Qaarsuaq akornanni qilersorlugit taava. Ila ajoraluunga, ila allanngortilaarlugit ila tamatta immaqa tupermi unnuini misilinnikuuarput. Kisianni soqutiginarsalaarusullugu una neqeroorutigerusutarput unnuineq allatulaaq. Taava taakku toqqit pisiarinikuuagut. Alutorineqartorujuupput aamma allaagami. Aatsaannguaq takusatsinni takusinnaavara helikoptereqartoq. Tassa imaappoq helikopterimik aallaqqaariarlusi taava camperlusi imaluunniit qanoq ittarpisi? Ukiukkuunerusoq helikopteri massakkumut atortarparput. Kisianni neqeroorutinik assigiinngitsunik heliskertitsineq neqeroorutigisinnaagatsigu aamma. Taava nutaanik misissuigatta aamma ila ingammik coronap nalaani allatulaaq eqqarsalaartariaqaratta aamma soqutiginarsilaarlugit sukujuit maanimiunut immaqa allatut pinngortitaq misigalugu. Taava uku aputisiutini pisunni Qutsissumi neqeroorutigisamaarparput taanna immaqa takusat helikopteritalik. Assiutissinnik takusaqqilaassaagut. Ja, uku qanoq oqaluttuassartaqarpat? Una uku assit marluk tuperata qaqqap qaavani unnuineq. Aakkua kommunalbestyrelsi igaqatigigatsigit. Nammineq pisaatsinnik. Aajuku taakku toqqit eqqartukkagut Nuup qulaatungaani. Uku aasaanerani meeqqanut pinngortitamiinnermi pikkorissaajusakkatta qanoq taassanerparput. Meerarpassuit ilagalugit nuannertorujussuuvoq taanna. Naapillattaasarpagut taakku meeqqat apersortarput. Aasaru taamaalioqqissanerluta. Tassa oqaloqatigiinnitsinni aamma paasitsiarpara ilissi nammineq pisassinnik angalaartitsigaangassi imaatigut ila umiatsiarlusi pisaqarsimagaangassi iggassisartusi. Taanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Ja, tassa angalaallattaartorujussuusaratta nammineq. Tamatta angallateqarpugut taava pinialuttarlutalu aalisallattaarlutalu. Taava pisagut nalinginnaasumik unnuiartortitsigaangat qanoq igasaratsigit, taamatut atorluarlugit panertut, tuttut. Ja. Oqaloqatigiinnitsinni aamma taatsiarpat, massakkuunerusoq tassa corona ajornartoortitsinerata nalaani immaqa suliartortut, Nuummut suliartortut, piffissami sivikitsumi maaniittut peqataanerusartut. Nerisassiassinni nerilluartarpat? Mamarineqartorujussuusarput. Naammagittaalliortuni suli. Alutorsartarsimassaaq. Suu, suu. Qaavava ataasiarluta unnuiartoq Issittoq immaqa 20-ni Issittoq. Taava niviarsiat Saanami sulisut sisamaat pingasunikkunik sisamat. Taava serfaliunniarluni suaasanik ila eqqarsala qanoq igissavammita immaqa ingasangingajallugu. Taava nalunartoq pillugit saniatigut makku imerneq qalattumi immiinnartakkat nerisassat nassaratsigit. Serfatuluumiga. Ataasipajuk uagut sinnilluunniit nerinerup kikkarlunilu. Allanngortarami ila pinngortitamiikka suna tamarmi mamarsisarami nalunnginnatsigit. Ja, ja. Imaattoq, ilissi assingusumik sulialik takusaqarfigisussanngorparput, tassa Qaqortumi takornarianik angallassisartut ilaat Anguteeraq Høegh Olsen ukiorlu 2020 ukiuni allanit allaanerusimasoq taanna oqaluttuarpoq. Tassa Uunartoq kangerluup aamma manna aputeqangaatsiartoq makkaq takusinnaavarput Uunartoq tassa kanani naqqata tungaaniippoq. Qaqortumi takornarianik angallassisartoq. Una assilivara tråliminngaanniit Narsarsuup tungaanut. Angalasarnermi ilaanni assilisaminik isiginnaarpoq. Tassa aajuku marluk angallatigut annermik takornarissat una ammaanartoq atorpoq. Taava una mateqqasoq tamanut suliffeqarfinnullu suna tamanut takornarianerullu atortarparput. Qaqortumi takornarialerisut Greenland Saga Lands. Taansukangasoq. Anguteeraq peqatigalugu 2017-imi takornarianik. Illammi tassa qasiinassavatit sukangigissi. Immakkut angallassarneq aallartippaat. Tassa misileqattaariarparput. Aasaaneranilu nunatta avataaniit tikittartut assigiinngittarsimaqaat. Tassa nuannersorpassuusarput assigiinngitsorpassuunik napitassaasarput tamaavisa assigiinneq ajorput. Tassa nuannequtigivaat taannartaa. Aamma ilaasa nikerarami assigiinngitsorpassuit angallattarakkit. Takornarialli sumunnarusunnersut apeqqutaasarpoq soorlu. Uunartoq orninneqarluartarpoq. Taavalu aamma Sermersuarmut taavalu Qaqortukuluumut taavalu savaateqarfiit ilaat aamma eqalinniartut qissattariartut tamakku aamma tikinneqartarput. Takornarissat ornittagaat Sermersuaq. Tassa talittarfeqarpoq uani. Taamaalilluta aamma tikikkuminarpoq. Taava tassa pisuttuariarlutik Sermersuaq ornittarpaat. Kisianni ukiut kingullerni Sermersuup eqqaanut kisianni ataatungaanut tulattalernikuuvoq taava qummut kalaaginnarlugu tassa tikittalernikua. Taava takornarissat ilaat nunakka iluamik pisinnikuunngikkit ulorianartarami ilaat orlusarlutik. Ersip aamma makkua. Covid-19 pissutaalluni nunarsuarmi tamarmi pissutsit allanngorluinnarnikuupput. Tamannalu aamma nunatsinni takornarialerisunut sunniuteqarpoq. Taanna 2020 angallassanik allaangaatsiarpoq siuliininngaanniit. Pissutigalugu taanna nualluusuaq pilermat, Europaminngaanniit tamakku tikittartut nungukkamik. Qujanartumik taakku kalaaleqatigut sinerisaminngaanniit tikeqarput maani Kujataanut takornariarlutik aamma. Taakkuupput aamma annertuumik angallapparput. Talittarfeqarami uani Itillimi. Anguteeqqamut apeqqutigaara kalaallit allamiullu angallattarneranni suna allaanerussutaasarnersoq. Soorunami uku assigiinngitaqaat. Uku takornarissat immaqa misigissassarsiortarput taakku annertuumik marserlutik. Soorunami aamma kalaaleqatigut taamaappoq siorna soorlu. Alutorsarput. Taakku kalaaleqatigut taakku angallallugit nuanneqaat pissutigalugu oqaaseqatigigatsigit. Taalertaa assorsuaq nuannerpoq. Takornarianilli angallassisarneq siunissami suli ingerlatiinnassallugu neriuutigaa. Tassa siunissami, tassa ajortinnanga ingerlatissavara. Tassa siunissaq nalinartuaannarpoq, taalertaa pissanganarpoq. Soorunami soqutigigakku taalertaa ingerlatiinnassavara neriuppunga. Aatarmi tassa ukiut marlussaat aallartippusi, ingerlavusi. Coronavirusi una akimmisaartitsisoq. Qanoq tulluarsarfigisimavisiuk maannamut? Assigiinngitsut maani najugaqartunut suliffeqarfinnullu anginerumaanut saaffiginninnikuuvugut. Qujanartumillu malunnarami assut maani najugaqartuusut ikiuukkumasorujussuusut. Aasaanerani kommunikkut meeqqanut sammisaqartitsivugut, nerisitsillattaavugut. Ja, fokusi maanga nunatsinnut saatsinnerulaarparput. Corona pititsinngikkallarmat qanoq issimagaluarpa? Malunnarpoq takornarissat. Tuluttut angallassigaangat taamanikkut tuluttut oqalunneruvugut. Kisianni tassami aallartikkattalik angallatatta affai sinnilaarlugit maanga suliartortuunikuugamik. Taamaattumik soorunami malunnarpoq una turistit ikilinerat uagutsinnut. Aamma nutaajoriaratta. Taamaattumik nunani allani tikittut pussutigileruttorlutigit corona takkummat suliassarpassuugut assigiinngitsut allamiunik uneriasaarput. Torlak, imaat angallassigaangassi massakkut, tassami uku assit isiginnaaginnarlugit aamma imaannalaarami, nukersulaarnissaq timi assoruungaatsialaartarsimassapput peqataasut. Immaqa aatsaat misiliisut. Qanoq taamaappoq. Uagut aamma qanoq nuannarisuugatsigu nukersulaarnissaq. Taavalu imaat taannartaa aamma tunniukkusullugu ilaasutsinnut. Nukersulaareeraangamillu tassami suna tamaat nuannernerulertarami. Tupe eqqaani issialeraangatta, nerileraangatta, taannartaa ilaasarpoq. Immaqa aamma ajugaasimaartutut angusaqarsimasutut misigisarsimassapput. Maappoq. Malunnartara. Iluarisaraat una nukersulaarsimaneq. Misigisaq sakkortusisarami taamatut. Apeqquteqartarsimassapput assigiinngitsunik pinngortitaq ilissi sungiusimagassiuk aamma aneertorujussuugassi. Suut apeqqutigerusunnerusarpaat angalaaraangamik? Immaqa aasaanerani ukiukkut qanoq isikkoqartarnersoq, ukiuunerani aasakkut qanoq isikkoqartarnersoq. Immaqa taakkua maluginialaarneruakka. Taava soorunami inuppalaartinniarsarisorujussuusaratsigu aamma ila nammineq misigisimasatsinnik oqaluttuaqattaarluta nuannarisorujussuusarpaa taanna. Taannaanerusarpoq ila inuit tuallappasittaramik uagut aamma qeratavallaarnani oqaluttuaqattaaleraanni. Tassa oqaluttuareeraluarparsi tulluarsarsimallusi siunissamummi tassa corona aamma immaqa qaangiukkiartuusilerpoq. Arlaatigut siunissami qanoq pilersaarpisi? Sulimi ila inissarput immaqa suli ujaasilaaratta, suli nutaajunermut taavalu aallartillualeruttorluta ila corona takkummat soorunami maanga saannerulaaratta kisianni. Takorluulaarnikuuarput uku ekspeditionslignende angalatitsinerit taakku soqutigisorujussuuagut, aallukkusullugillu aamma. Aammami assinik takuneqareerami ilaa misilittagaqarfigereerassi. Yes. Qujanarujussuaq unnuk manna peqataasinnaagassi. Tassa Illeq naanialissavarput pinngortitami angallassisartunut ilaqutariinnut klassi pillugu pulaartutsinnut USA-mi præsidentinngortitsinermut tunngatillugu pulaartutsinnut unnuk manna peqataasinnaammata qutsavigaagut. Ilissilu angerlarsimaffissinni isiginnaartusi qujanaq unnussiorluarisilu.